Nangma khut a na bawlsa. Nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in, aksite mu in, vankingte ka za hi. Leitung khempeuh a na mah hi lang hi. Tua ahih ciang na khutsung nunpa bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlakah zong, lakah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah pasang kai ka za. Mualsang dawn pan, mual thuk sung ka et suk ciang, lui ging za in, lui dang hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang na khutsung nunpa bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa haza lo hi. Pasian in a tapa haza lo in, hong pia ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlamteh tung, singlamteh tung, kei bang lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang na khutsung nunpa bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh, kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin, hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh, khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang na khutsung nunpa bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Khatvei lai patna pan Topa Pasian, Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in, aksite mu in, vankingte ka za hi. Leitung khempeuh a na bang kilang hi. Tua ahih ciang haza lo hi. A tapa haza lo hi. Hong puak ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua hi ciang la golsang Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciang, Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding, bangzah na nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh, tua ciang kiniamkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua hi ciang la golsang Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Lungdam hang. Tuni i biak Pasian bek mah a phat ding, a pahtawi ding, a sang pen, lian pen sak dingin ah biakinn ah a zuan i hi hi. Tu-in ah khatvei Topa min phatna la i sa khawm lai ding a, Ama khut sung muanhuai hi. Ama khut sung muanhuai in hong kep manin ah, eite hih bang hun manpha ngah manin ah phatna la i sa khawm lai ni. Lam hong lak Gumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kin pen hang lau om nawn lo. Huihpi guahpi, huihpi guahpi te hong naisak ding a, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. Bangbang hong kin pen hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Itna tawh, itna tawh a ang sung kei hong pom ciang, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kiplet zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. Bangbang hong kin pen hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding. Kei hong nusia nawn lo ding. Hong itna khauh ka sa zo om nawn lo. Ka thei hi a, Nambat nih, itna tawh, itna tawh a ang sung kei hong pom ciang, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh a, Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kiplet zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. Bangbang hong kinbel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Ka kha kem, ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding, hong itna khauh tatsat zo om nawn lo. Ka thei hi, amah in hong kem den ding, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. Bangbang hong kinbel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Patna dingin manpha Sabbath School cih la i sa dinga hun a nang neihsak dingin Tang Lian Tawng Jesu min tawh cial ni. Pai uh Topa, na thute Thu ngen ni. Itna hehpihna tawh hong cingkem vantung kong biakpa Pasian Topa, tuni na Sabbath ni siangtho na tanote hih zah bang kaih theih theihna uh tawh na mainuai hong nangmah bia dingin kuan hi ung. Topa, tuni kong biakpiakna nangman siangtho in namtui in sang inla, ka hunte uh, ka zat ding uh, Sabbath School lesson sinnate a kipan nangmah phin min phatna dingte a kipan in ah na Kha Siangtho ompih la, ka hunte uh nong gualzawhpih ding ci-in Jesu min suang thu kong ngen hi, kong biakpa Pasian aw. Lungdam hang ei guai. Tu-in ah i hunte chairman-te khut sungah ap ni. I vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah hong noset masa ing. Kalkhat sung tawntung i sep i bawlnate ah i biak Pasian in mapai daupaina thupha teng pia in ah, hih bangin ah i muh ngei nai lo Sabbath siangtho teng musak ahih manin ah minthanna le pahtawina a ngah banah ngah tawntung lai ta hen. I thu bulphuh ding Lai Siangtho hong sim ning. Moses in gamlakah gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai dinga, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. John a lian 3, a neu 14 le 15, khatvei hong sim kik ning. Moses in gamlakah gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai dinga, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. John a lian 3, a neu 14 pan 15. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin a za a ngai mimal kim khat ciat i biak Pasian in a Sabbath thuphate hong buaksuk ta hen. Thupai tuni i hun zat dan ding tawmkhat hong gen ning. Hih Lai Siangtho hih ka sim khit ciangin ah, den ciangin ah gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Sang Neu hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lia Lian Nu hi dingin ah, tua khit tak ciangin ah lesson lam tawh a zom hi ding hi hang. Tu-in ah gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Sang Neu a sam hi pah ni. I vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah kinohset masa hang ei guai. Ok, tu-in ah tuni November kha ni bangzah hi? Ni 5, ai tam maw? Ni 5 hi inteh. Hi-in ah i thulu zak tuni Mission News i thulu pen bang hiam cih leh, khuaphawk lohna pan Topa Jesu kiangah cih thulu hi. Khuaphawk lohna pan Topa Jesu kiangah. Hong at pen Peter hi-in ah Australia gam sung pan a hong at hi. Peter i cih naupang no khat pen kum 7 a phak in ah sangkah dingin hong pai hi. Sangkah dingin pai tak ciangin ah sangtuak ci ni, sangtuak ciang la amah kum 7 bek naupang no khat hi pan ahih ciang, mi paina lampite ah hong lamsiau in pai laitakin ah, inn lam ciah zuan in pai laitakin ah mawtaw hat mahmah khat in amah deihtakin taih pai hi ci. Mawtaw hat mahmah ahih manin ah Peter pen kaih 50 bang mawtaw i taihna pan ah kidawn in ah leitang ama i nungzang lam a nung tawh leitang kisatna hi. Tua leitang kisatna ciangin ah Peter amah la kum 7 bek hi pan mawtaw la hat lua, a speed tam lua ahih ciangin ah nak kilot lua ahih manin ah amah pen khuaphawk lo in ah hong om hi. Khuaphawk lo in ah hong om ciang zato hong tung un ah zato panin ah, kha 6 sung vilvel khua bangmah phawk lo in ah Peter hong om cip hi. Kha 6 sung tua bang khuaphawk lo om ciangin ah, a pi in ah ama i nuntak tawntung nading, a kha lam nuntak nading, hih hong khangno nawn kei kha leh ci-in ah a kha nuntak nading lunghimawh ahih manin a pi in ah tuiphumna, tuithehna neih dingin hong nei hi. Tuithehna i cih ciangin ah sanggam pawl, RC pawlpite kha ding hi. A pi in zong tua lunghimawh ahih manin ah a pawlpi kem siapa uh, Tapidaw Phungzi, a siadaw pa uh kiangah va pai in ah tuithehna neihsak dingin ah va ngen hi. A nget tak ciangin ah a phungzi pa zong a pi tawh tonkhawm in ah Peter tui in theh uh hi. Peter tui in theh khit, kha 6 sung a hong cin khit ciangin ah Peter in ah khuang phawk ta hi. Khuang phawk ciangin ah mawtaw taihna nasia lua mahmah ahih manin ah ama i memory, a thu theihna teng khempeuh hong bei in ah bangmah thei lo naupang no khat bang na om hi. Bangmah thei nawn lo ahih manin ah an nek ding cih a kipan zun thak ding na khempeuh laihilh laisin dan a vek khempeuh in ah Peter a pat pan hong kipat kik kul ta hi. Naupang no, naupang suak cilte mah bangin ah a nu le pa in hong pantah to in ah tua teng tawh kum 8 sung vilvel hong hanciam in ah Peter in kum 8 sung a cin khit ciang mi ngeina, naupang ngeina hong bang ta hi. Tua teng tawh hun pai toto in ah Peter kum 16, tua a khuaphawk loh sung kum tampi sungin a pi in ah ama biakinn ah paipih zel hi Peter. Khat veivei va paipih zel, tua teng tawh Peter in khuang phawk ciang tua biakinn pai pen nuamsa in ah a tawntung in ah pai ding hong ut ta hi. A hong ut ciangin ah nu kiangah aman, "Nu aw, biakinn ka pai thei ding hiam, pongman in ka pai thei ding hiam?" ci-in ah nu kiangah phalna ngen hi. Phalna ngen ciang nun zong pai thei mah ding hi teh ci-in hong pia, phalna pia. Tua teng tawh kum 10 sung pen Peter tua dan hong paipai, biakinn tuamtuam hong va kikhawm zel. Tua teng tawh kikhop la nuamsa tektek, hun bei toto. Tua leh Peter in ah zi nei ta hi. Zi neih ciang tanu ning nei uh hi. Tanu hong zi le ta nei ta ciang a kivakna dingin ah na hong sep kul ta in ah, na hong sep tak ciang koi hong sem hiam cih leh bizu bawlna sai khat ah, Australia gam ah bizu bawlna sai khat ah bizu bawl in hong om hi. Ni khat ni ciang ah tua bizu bawlna ah Peter bizu bawl a om laitak Seventh Day Adventist pawlpi mi khat in ah bizu lei hong pai in ah, tua bizu lei ciang ah aman a bizu lei kawm in ah pawlpi thute hong gen kawm, tua pan in ah Seventh Day Adventist thu pen za hi. Tua thu a zak ciang ah Peter kikhop hang, nipi dangte kikhop hang la lungnopna la ngah thei, tua kisam, ka nuntakna dingin ah kisam khat limlim om hi ci-in ah lungsim nop lohna tak tawh a nuntakna hong kalsuan toto hi. Tua teng tawh Peter hun pai toto in ah Peter zong a inn hong kilaih. Koi hong kilaih hiam cih leh Seventh Adventist pawlpi omna Brisbane khuapi a cihna khat ah, tua pawlpi, Seventh Adventist pawlpi omna lampi gei, lamzikpi gei khat ah a omna a inn hong laih ta hi. Hong laih ciang ah tua a nasep kuan kawm tua biakinn mu zel. Tua biakinn a muh ciang ah, ei pawl biakinn, Seventh Adventist biakinn a muh ciang a lung a nuam lo. Hih biakinn a kikhawm leng bang ci tam maw, hih biakinn kikhawm nuam si nge cih teng tawh meileng tuan kawm ah tua teng tawh a hun pai toto in ah lungnuam lo, lunghimawhpi in ah a hun bei toto hi. Ni khat ni ciang ah Sabbath ni kikhop ding mawtaw, kikhawm ding mawtaw hong kithu zihziah parking ah, hiam mawtaw tam sia bang, hih kikhawm, tuni bel kikhawm limlim ni ngei ci-in ah hong khensat in ah biakinn sung lut hi. Biakinn sung lut lian leh pawlpi mite in zong Peter pen hoihtak na muak un ah lesson khan kikhenna khan khat ah a pa na dingin na gen pah uh hi. A gen ciang Peter zong tua dan a hong om nuamsa, kikhop nuamsa, pawlpi mite lah gualhuai, kikhop dan a nuamsa ahih manin ah nipi sim kikhop dingin ah tua teng ah hong khensat ta hi. Tua teng tawh hong kikhawm toto in ah Peter zong pawlpi kem siapa tawh Lai Siangtho sinna nei toto lah, a theihnop thute lah thei to tektek, a lungnop lohna teng, a kha nuntakna ding hi ta leh kha lam a Lai Siangtho thu a theihnopnate siapa tawh hong kikum toto in ah tua teng tawh Lai Siangtho sin nuamsa semsem hi. Ni khat ni nungkum 2021 kum Sabbath ni khat ciang ah ka kituiphum ding hi ci-in ah amah le amah khensat hi. Ahi a, amah pen a taktakin hi leh bel amau pawlpi pawl a ci mai ni. Tua tak a tuithehna ngahsa hi. Tua tuithehna ngah lai-in hi leh amah bangmah thei lo pi a tuitheh ngah ahih ciang a lungkim lo, tua lungkim zo lo, tu-in ah ama theihna ngiat, ama i khensatna tawh hong kituiphum ding hi ta ahih manin ah pastor pa kiangah ka kituiphum thei ding hiam, bang teng kisam ding hiam ci-in ah hong gen in ah pastor pan a kisam teng gen in ah Bible study te pia in ah hong kituiphum hi. Hong kituiphum khit ciangin ah koi pawlpi hong ki-ap hiam cih leh Caboolture SDA, Seventh Day Adventist pawlpi ah hong ki-ap in ah pawlpite in zong hoihtakin na muak in ah tua pawlpi ah nuamtakin tuni dongin hong om hi. Gamdang tangthu zak ding pen tua teng hi in ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate lian 5 neu 6, Mate lian 5 neu 6. Topa Jesu kammal hi. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi cih tua Lai Siangtho tawh Peter in ah thang la khawm in ah pawlpi Caboolture SDA pawlpi ah nuamtakin hong om hi. Gamdang tangthu zak ding pen tua teng hi in ah tu quarter Sabbath 13na sumpi pawlkhat pen Topa Jesu sungah Peter muhkhiat lungnopnate pen Australia gam khanglam Pacific Division bup ah kizelh theihna dingin ah kizang ding hi. Tua ahih manin ah nong piak sumpite hangin ah lungdam ko ung ci-in ah lai khak uh hi. Tua teng hi teh, lungdam. Gamdang tangthu a kician taka hong gensak Tang Sang Neu tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah phatna la hong saksak dingin ah Lia Lian Nu hi dingin ah, Lian Nu in la a sak sungah sumpi donna hong neihsak dingin ah Lia Cing Nu le Lia Pal Boih hi ding hi. Tua ciangin ah den ciang sumpi ngapsak pah dingin ah Tang Sang Neu a cial hi ni. maisak hong kidaihsak ciang in, tuakin pau loin om lel. Khut tawh bate khut tawh kilo a, khut tawh bat lote ciang tawh kisa ding. Ciang tawh bat lote suang tawh kideng. Na dinmun diak nawn lo hi zaw. Tua ciangin maw, laitak hi. Tua na zawh le zawh se bang tektek in, mi tokhom in hong ngah hi. Khut tawh bate khut tawh kilo a, khut tawh bat lote ciang tawh kisa ding. Ciang tawh bat lote suang tawh kideng. Na dinmun diak nawn lo hi zaw. Haksatna khatpeuh na tuah ciangin maw, Topa nong en cih laitak hi. Tua na zawh le zawh se bang tektek in, kumpi tokhom in hong ngah hi. Khut tawh bate khut tawh kilo a, khut tawh bat lote ciang tawh kisa ding. Ciang tawh bat lote suang tawh kideng. Na dinmun diak nawn lo hi zaw. Khut tawh bate khut tawh kilo a, khut tawh bat lote ciang tawh kisa ding. Ciang tawh bat lote suang tawh kideng. Na dinmun diak nawn lo hi zaw. Na dinmun diak nawn lo hi zaw. Sumpite ap ni. A nungta a vanglian tawntung kote biak Topa, tuni-in Topa nangmah bia dingin kong pai uh ciangin ko guang pai loin nong piaksa sum tawmkhat thuphate panin ah Topa, ko i phazah ciang nangmah mainuai kong lui uh hi. Hih sumpi a kizatna kizeknate nangmah in man nei sum suaksak inla, a cing a kiamte zong patau kang mei guta buluhte tawh kipelin nangma minthan ding sumpite zatsak inla, nang diaka gamdang thuzak mah bangun Australia gama Peter i nasepna dingte zong a muibun sum suakin kote hih sumpite nangma khutbuak muanhuai sungah ka Topa Jesu min suan kong ap uh hi Topa Pasian aw. Lamal hoih tak tawh Pasian min phat nang neisak Lianlian Nun tungah zong lungdam hang bek tham lo in ah, sumpi dongsak naute tungah zong lungdam mahmah hang maw. Tu-in ah i hunte a banah pai ni in ah, lesson makaihsak dingin ah Sia Thu Mung. Naupangte bel ngeina dan mah maw, sia siamaten makaihsak in teh inn nung lamah. Halleluiah. Happy Sabbath. Khatvei ci khawm lai dih ni, Happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa in Sabbath nopna, daihna, thupha mimal kim tawntung sak ta hen. Topa kammalte kikumkhawm thei dih man lungdam hang ei. I gen zel mah bangin tuni-a i kikup ding pen Lai Siangtho thu hi a, Seventh Day Adventist te i tuam neih hi lo hi, si maw? I tuam neih hi lo na Lai Siangtho thu hi. Tua hi leh lesson lam sin ua le, hehpihna tawh i lesson lam vo, lam vo. Koi na khaw dak ua Sabbath School Department te lam lo tek bu khat ta na pe pah vo. Maw, lesson pen nei ding. Bang hiam cih leh, ka khualam ua ciamnuih le cih taka lawmte na gen zel pen, ka zak ngei zel pen bang hiam cih leh, lesson khawng pen Sabbath ni-a bek mah i tawi ding hi pianin maw. Papi khat in bang ci hiam cih leh ka khua ua, a tate bang ci hiam thei lo. Lo kuan ding ciang tuuval, an nek ding ciang sikkeu kicing lo. An nek ding ciang sikkeu kicing lo, ahih hang lo kuan ding ciang tuuval vet se. Tua hi cianga, mate, te pen valsak lo ding maw. A tawi lo peuhmah na pe ziahziah vo, Sabbath School Department te na tawi ding, sim ding. I sim nop mahmah kei le tawi teitei dih lai maw, kei a pen bel. Bang hiam cih leh, sangkaihna laibu puppi nei lo peuhmah bel, lai ong a tom hang maw, om kawmkawm hang a tamzaw bel lamet tawmzaw e maw. Hai le guai, i deihna in ah Topa kammalte sim tangtang ding, nuntakpih ding. Tua pen in ah, hih thunungtate in ci ni maw, Satan vangliatna hong zawhpih ding hih thunungta bek om hi. Tua lo a, biakinn sungah pongman member tawh pen bel Satan vangliatna zawh ding baih khol lo ding hi. Bang hang, amah vanglian lo mahmah i ci a maw. Lesson bu tampi a maih teh, la ding, sim ding, biakinn ah keng ding. Nasepna bel pawlkhat ten bel keng thei maw. Na la un la, na ciahpih un, ci ni mate. Hua taka sabuai tua i koihkoih hangin ah lem tuan lo maw. Tua ciang inn ah koih din, cim phawng khawng sim le zong man nei zaw lai ci ni. Hai le guai, hehpihna tawh tukal sinna bangzah nai ta le, bu ngah ta ci leng maw, gen ni le. Sinna bangzah nai ta? Gen sin ni e. Sinna gukna i thulu e leh, i thulu, amah ei a dingin si hi. Hih pen baih ziau napi in ngaihsun taktak leng thuk e maw. Amah ei a dingin si hi. Ol mahmah i ve. Ahih hang thu ngaihsut lehang tua in a pen khiatna thuk zaw nei lai hi. Dena i gen mah bangin Seventh Adventist te neih tuam hi lo a, Lai Siangtho thuthuk thumante kikum dih manin ah, mate, tua khat i lungsim tawngah maw, i koih ding. Hih pen tuni-a i gen pen Lai Siangtho thu hi ci-a i lungsim tawngah i kikup khop ding. A diakin ah, hih amah ei a dingin si hi cih thu in ah thei ngei lo i ciangah kisin hi lo zaw in ah, tuni in ah bang Pasian hong theihsak nop thuthuk, thuthak ci ni mate, a thuk a thak, nidang a i phawk khak loh bang om hiam cih, tua lungsim kongkhak hong sa i sim khop ding maw. Hai le, kiapna tomno khat nei masa pak ni aw. Topa Pasian, lungdam mahmah uh. Nangma kammal thuman thuthukte kikum ding hi ung. Mihingte pilna in le Topa bangmah theihsiamna, telsiamna om lo ding hi mah leh, Kha Siangtho nong hopih inla, nong theihsak nop, nong hilh nop thuman thuthukte hong hilh inla, ciapteh siamna nuntakpih zawh nang hisak in. Jesu min dong kia bong Pa Pasian. Kei le, i kam ngah i thubulphuh simkhawm dih ni. A lot ngah ten zong et loh sa ci ni, a lot ngah lo ten et sa ci ni na. Mosi in gamlakah gul a khai mah bangin, ci khawm diam le. Khat, nih, thum, a ngaih theithei. Mosi in gamlakah gul a khai mah bangin mihing tapa zong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Johan a lian 3, a neu 14 le 15. Kua gen ahi a le? Kua gen tua pen? Kua gen? A gen? Nungakte cin dei. Nungakte kua gen? Nungakte gen pak duh ia. Gual thum teng Ngaihcing te gual ta mai-a teng. Kua gen ahi? Dong lel ve ua. Kua gen? A gen kua? Bang e? Man lo hang kua mah dan kibia ken ci. Zo Hang. Ok, phamawh lo. Kua kiangah? Kua kiangah? Hih lama nupite. Kua kiangah? Man lo hang phamawh lo. Kua mang kiko kenteh. Zumhuai lo lua Pasian thugen khawng. Kua kiangah? Nu Nuam To nang gen zo ku sa le. Zo Hang in Zo Hang kiangah. E hang Zo Hang tampi om ven no na ciu hang. Hai le. Lesson mate, sim bek lo dingin bang hong hilh nuam hiam mate, i theihsa bang sim kik i leng. Aw, aw, mate, kici thei hiam aw. In a tomin gen le hang. Jesu in ah, kua kiangah gen a le, Nikodem a ci zong om maw, Nicodemus kiangah gen hi ei. Nicodemus in zan-ah mi muh ding lau ai ciah zan-ah Jesu va musim khuankhuan e. Tua takah gen ci ni. Hai le, i lesson kikum ni in ah, amah eite a dingin si. Tua hi le, tukal lesson i sim ciangin ah, i lesson in bang gen mun penpen ahi a le, i lesson sungah. Bang kigen mun pen ahi a le. Bang gen mun pen? Thangthang pa nang dawng diu. Kusa leuleu leu. Sihna. Sihna. Pu Mung. A kigen mun penpen lesson sungah. Kei ka upmawh le kei simdan ah pen singlamteh, singlamteh tua vive kilim gen sa pen ni ngei maw? Singlamteh thu bek kilim gen pen. Tua ahih manin ah amah eite a dingin si cihna sungah i thulu a dang khat a vawh ding hi leng pen singlamteh ci khat maw? Tua vawh nuam hang ei. In, i lesson at i siapite in bang gen hiam cih leh, leitungah a kipelh theih loh taktak pen khat bek om in, tua pen sihna hi ci. Ai ve. A kipelh theih loh taktak ahih leh khat bekbek om in, tua pen in ah sihna bek mah kipelh thei lo a. Tua pen kipelh thei lo pen in ah tuni i thulu bang a le, amah eite a ding si ahih teh i pelh thei diam? Ha? Amah eite a ding si ci leng i pelh thei diam? Tua kipelh thei lo pen i pelh thei diam? Ha? Kipelh thei ding ngai ve. I pelh theih kei a leh amah hong sih pen a mawk nai dih ven maw? A kipelh thei lo taktak pen sihna bek om a, ahi hangin ah amah eite a ding si ahih teh pelh thei ding. Tua ahi ve. Lesson i hong hilh nop, hong kuppih nop, Lai Siangtho hong hilh nop. Hih tangah en lehang, Johan a lian 19 sung khawng, Mate 17 khawng, Marku a lian 9, Mangmuhna a lian 13, Korin laikhak masa a lian 1, Rom laikhak a lian 6 cihte sungah tua teng a gen ding hi hang ei. Mate, a kipelh thei lo sihna mah, ahi hang tua nangawn pen eite adingin ah Jesu si ahih manin ah kipelh thei lua hi cih tua ahi ve. Tua amah khat chet kician mahmah khat om maw? Paul in ah hih tengah i thupatna bang gen hiam cih leh, Paul in ah Korin laikhak masa lian 1 a neu 15, a neu 18 ah, Korin laikhak masa lian 15 a neu 18 ah Paul in ah tua Jesu thokik lo hi zenzen leh amah um a a si mite zong a mawkna hi lai ding hi ci. Maw? Jesu thokik lo hi zenzen leh amah a um a misite nangawn pen a mawkna hi ding hi. In tukal pen singlamteh thu ahih kei leh Jesu eite adingin si hi cih thu i kikum khawm ding hi. Tua hi leh Hih tengah khat hong dong nuam leuleu ngei guai. Dawng hamtang vu. Jesu a sihna le a thawhkikna koi thupi zaw ding? Koi thupi zaw ding? A sihna le a thawhkikna. Ei ngaihsut hi lel ei. Lai Siangtho zong tua thupi zaw cih na kiat lian khol kenteh i zon hang maw? Koi thupi zaw tam? A sihna. Hi lo ve, khat tel pongpong dia, ei kikum veng. A sihna. Thawhkikna. Kei bang kei ci ngaihsutte, Seventh Day Adventist ten a tawlngakna thupi sak pen tawh kibang sa kei ve. A tawlngakna. Friday ni si, Saturday ni tawlnga, Sunday thokik. Pawlkhat ten bel a thawhkikna thupi sak mate. Pawlkhat ten ci ni. In tua bel kei zong, tua thupi zaw cih bel hong gen thei kei ning in, a hang a veka thupi hi. A sihna zong thupi a, a tawlngakna zong thupi a, a thawhkikna zong thupi hi. A hang in ah, thupi ahih manin ah tua bang, tua bang, tua ci un cih zong Lai Siangtho at beh nawn tuan kei mate. I phawk ding deihna hi zaw ei. In, tua ahih manin ah i lesson tukal Lai Siangtho kikup ding i et tak ciangin, hih Lai Siangtho ahi lo, Ellen G. White comment ah, ci ni mate, Ellen G. White comment ah i et tak ciangin ah, Ministry of Healing cih laimai 460 le Amazing Grace cih laimai 178 ah bang gen hiam cih leh, Jesu singlamteh tungah hong kikhaina, hong thuakna, tua pen eite mawhna tang ding hi in ah, singlamteh tungah eite mawhna tang ding hong kikhaina, hong thuakna, hong sihna le hong a thawhkiknate in ah ci, van a kahtohnate in ah, eite a i sin ding teihpan thuthuk hi ci. Eite bek lo, vanmite nangawnin maw, vanmite nangawnin a sin tawntung ding science hi mate. Sangkah ciang kei bang tu ciang dong teihpan pen it nai lo kai ve. Tua bangte khawng kuikuinate ka zat nading thei kei taktak sing aw ci-in ah zang kha lo pah maw. A hang a zat nading a theite na zang kha hi mate. Doctor sangpipi khawng zatui namtuam tawh hong na phuan thei e maw. In, tua pen vanmite nangawnin a sin ding, a sak ding teihpan thuthuk hi cih maw. Hale i sinnate en suk calcal pang ni aw. Hun sawtsak kei ni. Sunday ni sinna, sinna khatna i thulu bang a le guai? Leitung piancil pan kipan ci. Hih takah i et tak ciangin ah, a tangthu, Lai Siangtho tangthu themkhat tawh kik, a patna panin ah tawh kik lehang. Piancil lai-in nu le pa, i pi le pu masate in ah hong puk tak ciangin ah Pasian in amau adingin ah kithoih nadingin tuuno na gelsak a, tuuno hong go in ah, mate, tua a kipan, ci ni, tua Adam le Eva hong puk a kipan tuuno kigo in ah, tua pen mawhna kithoihna hi in ah hong kigo toto, hong kigo toto in ah kum tul tampi tak hong kigo to, ci ni. Tua in ah Jesu kawk a, mate, den a i thulu, singlamteh tungah eite tang dingin ah hong si ding hi ci a kawk ahi hi. Tua hileh, ci ni, tua hileh, tuni Sunday ni i sinna ah Jesu pen eite kithoih nadingin bang hun lai-in kigo hiam? Jesu eite kithoih nading bang hunin kigo hiam? Adam le Eva te in ah piancil lai-in, piancil patna tuuno na go uh, tua pen amaute kithoihna, tua in Jesu kawk. Tua hi leh Jesu eite mawhthoih nadingin bang hunin kigo hiam? Si hiam? Mate, kigo bel ngaih pha kei na, si hiam? Gen sin ni le. Numan, ci zang ni. Nupite mah mai ngap hang ei. Jesu bang hunin ah kigo a le? Nitak nai 3 pawl. Papite le. Bang hun ah kigo? I kam tawm lai se le. Mangmuhna 13 a neu 8 i sim tak ciangin ah, Mangmuhna 13 a lian 13 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh, lei pian ma peka kigo tuuno ci mawk ai ve. Lei pian ma pekin kigo tuuno Jesu ci. Ahi hang, den a i gen mah bangin ah, Piancil pan hun hong pai toto, hun hong pai toto. Lei pian zawh kum 4000 khit teh Jesu suak pan ahi ve. Lei pian zawh kum 4000 khit teh Jesu suak pan. Tua khit teh, mate, singlamteh tungah hong kikhai. Ahi hang Mangmuhna le khat, Mangmuhna ahi lo, Johan, tuiphumpa Johan in ah bang ci a le, Jesu Jordan gun ah tuiphum dinga, tui kiphum dinga hong pai in ah, tuiphumpa Johan a muh teh bang ci a le, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno, ci-in ah na gen in. Mangmuhna sung le mate a tuamtuam mun tuamtuam et teh, lei pian ma peka kigo tuuno ci zel. Ahi hang la, leitung pian zawh kum 4000 khit teh mah hong piang pan hi kawikawi ci lehang. Bang hangin ah lei pian ma a kigo Pasian tuuno kici hiam? Ci ni mate, i dotna laih zaw ni. Den a masa pen haksa sa luai le. Bang hang lei pian ma a kigo Pasian tuuno ci sese hiam Lai Siangtho in? Khat in nong hilhcian sak aw diam? Sia Kim San, a khupi. Lei pian ma-in ah hotkhiatna ding ngimna om khin hi. A dang ei le dawng nuam i om lai nam? Leitung pian zawh kum 4000 khit teh Jesu hong suak pan, a suah a si pah lo ci leng maw? Ahi hang Lai Siangtho in ah lei pian ma pekin a kigo Pasian tuuno ci. In tomsak ziau ni in ah, hih gupkhiat nading, tatkhiat nading ngimna, geelna pen ahih leh Adam le Eva te den a i gensa hong puk uh teh a lai mawk uh ei. I lamet lohpi i lawmte hong puk mawk ve e ci a. Amau puk khit ciangin ah a kinunggel tawm phingphing hi lo in ah, leitung a pian ma peka a kivaihawmsa ahih cianga, a kigelsa ahih cianga, Jesu pen lei pian ma peka kigo Pasian tuuno. Mate, ahi hang leitung pian zawh kum 4000 khit teh amah hong suak pan ci khan maw? Hai le, hih Sunday sinna tawh kisai gen baih diamdiam. Ken tawm khat hong gen ning ei. Hai le, lei pian ma peka kigo tuuno. Tuate hih the plan of salvation i cih mate. Tua pen, ci mai ni, nupi tampite i phawk dingin ah bang om hiam cih leh, lei pian ma peka kigo tuuno i cih a thupai zia i et ciangin ah vantunga kidona om mate, i lungsim a ngaihsun leng vantunga kidona om in ah Michael le a nungzui seh thum suah seh nih vantung mite le Lucifer a nungzui vantung mi seh thum suah seh khatte kido in ah, tua tak panin ah Lucifer le vantung mi seh thum suah seh khatte in lel ahih manin ah vantung panin ah kihawlkhia hi maw, kihawlkhia hi. Vantung i cih tek kibuai zel lai inah, vantung i cih pen thuap thum om hi maw. Hih taka vasate, aksi, huih omna ci mai ni maw, vanlengte lenga hih, tuate pen van thuap khatna hi a, tua khit ciang ni kha aksite a omna pen thuap nihna hi a, Paul inah ama i vision a vantung thuap thum a ka kah i cih Pasian omna vantung thuap thumna maw. Tua teng pana kihawlkhia inah, tua khit ciang inah van, hih van le lei ci ni maw, tua a van i cih a thuap nihna maw, a thuap nihna le thuap khatna le lei bawl dinga Pa, Ta, Kha Siangtho hong kiho ciang inah, dena i cih mah bang inah a kihawlkhia ahi vantungmi seh thum sungah seh khat le Lucifer inah buaisak ding cih pen kitel lai ve maw. Tua takah Tapa Jesu inah amaute in a buaisak a le ken ka nuntakna tawh ka honkhia ding hi ci a, ama i maw, plan of salvation i cih pen tua hi ve, gelkholhna sa. Tua ahih maninah Galati a lian 4 a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, a hun a tun ciangin ci. Tua peka gelkhol inah Adam le Eva te pen hong puk. Mate, gentehna inah, huan khat pen cingsuk ziau ding inah tua pen vok khawng ak khawng inah hong ne ding inah, hong ne ve e ci a, khuanung dai kaih hi peuhmah lo maw. Pasian inah gelna namkim nei khin inah tua teng tawh amah inah Adam le Eva hong puk ciang inah Piancil a lian 3:15na a, mate, gupkhiatna a gelsa pen hong kilangsuk ahi ve. Hong kilangsuk inah tua pen tuuno biakpiakna, meihal biakpiaknate tawh hong kilangsuk, hong kilangsuk inah a hun a tun ciang inah ci. Maw, Galati sungah a hun a tun ciang Pasian a Tapa hong sawl i cih pen, tua a Tapa pen tuma kum 2000 a hong sawl pan. Ahi hang inah leipian ma pek inah gelkholhna nei. Tua inah kei bang ka ngaihsutsut teh Pasian itna a letna phawk semsem e mate. Ahi na, tua a ki hong it bek hi lo inah tuma pek pan inah hong it zia pen amah inah gelna thukpi, gupkhiatna, hotkhiatna pen na nei khin hi ci maw. Tua gen nuam ing ei, lungdam. Gen nuam i om lai hia guai? Lungdam ei, mate, tel ni ei. Kician mahmah ei. A ban sinna nihna, Monday ni sinna en suk ni aw. Singlamteh thumakai. Singlamteh thumakai. I sermon nei ding bang leh intro teng e mate. Intro teng thumaisat a ci zong om maw, Kawl lai khawng a la laibu khawng i sim ciang a masa ci dan a mate. Singlamteh bang teng inah hong genkhol, bang thute in hong genkhol hiam cih i et tak ciang inah a tomin gen le hang. Singlamteh thu pen Jesu mah inah na na genkhol ci ni maw. A nungzuite kiangah bang gen hiam cih leh, Jerusalem ah ka pai ding a, siampite inah tom gen le, mate, hong hek inah hong kithat ding hi. Ahi hang inah ni thum khit ciang ka thokik ding hi ci. A nungzuite kiang hong gen zelzel, hong gen zelzel. Tua khit teh a nungzuite kiang ahi lo a midang kiang a gen nam maw le, a si ding pen a om na, a om na. Dena i kam ngah i pai, kua kiang a gen a le, Nicodemus kiang gen mate. Tua zan a kimuh sim uh a, Nicodemus in hi bel mi mawkmawk hi lo ding vaw, van pan hong pai kamsang khat hi ding hi vaw ci um maw inah, zan a va dong sim khe kha inah Jesu in, mihing tapa maw, Mosi in a gamlak a gul a khai dan a hong kikhai dingin a um mi khempeuh si nawn lo ding a nungta tawntung ding hi ci inah a si ding tua na na genkhol in. A nungzuite kiang a gen tak ciang a nungzuite in bang ci uh a le, um ahi a um lo. Nu Nem dong dih ni. Nungzuite in Jesu in bel genkhol ven maw, ka si ding hi, hong kithat ding hang ni thum khit teh ka thokik ding a cih ciang um ahi a um lo. Nungzuite in kum 3 bang a nung a zuizuite in um lo, a dang e, um lo a bang ci uh a le, kuan thei tua bel haksa mahmah hang baih hi se. Bang ci uh a le um lo inah, um lo inah bangmah ci ngam lo ci Lai Siangtho inah. Um la um lo, thei zong thei lo ahih ciangin dong zong dong ngam lo. A hang Peter bel pau beng pian ahih ciang, mawkmawk sia, tua bang nang tungah piang ngei peuhmah kei hen uh, piang thei kenteh a cih vial leh Jesu in bang ci le, Satan ka nungah kiheh uh. Nang ka lam khak cih. A sih ding a nungzuite kiangah gen a, a nungzuite in um lo. Amau zaknop thu hi lo ahih ciang ngai zong ngai se lo dan ahi ve. Ta thu kigengen ei zaknop ahi khol kei leh ngai se lo dan a. Nungzuite hih pen zak thadah leh zak cin a. Amau lunggulh le amau zaknop thu hi lo ahih ciang ngai zong ngai nuam se lo hi. Amau zaknop pen kumpi gam hong phut in ah, Roma teng simpih dingin ah, aman kumpi hong sem dingin, ei officer khat tek a om ding. Mate. Cih pen amau zaknop hi in, ka si ding hi ci khong amau zaknop hi lo ahih ciang ngai zong ngai se lo uh hi. Thei zong thei lo, ngai zong ngai se lo, zong dong nuam se lo in ah, hih ci koih suk ziau dan uh ahi ve. Tua hi leh ci, tuni hih Monday ni lesson ah hong hilh nop, hong phawksak nop in, ei zong nungzuite tawh i kibang kha hiam, i kibatna om kha diam ci ahi ve. Ei kiangah ka si ding hi cih hong gen laina le Jesu in hong gen laina. Bang hong gen ahi a le, hong gen khat. Vaikhak. Bang ci e? Kong pai kik ding hi. Tua na muh bang tektek un hong pai kik ding hi. Cihcih napi-in ah awlmawh loin i om kha lai hiam, hi mai lo dia. Nungzuite tawh i kibang kha hiam, mate, a lai sai, ci-in ah. Amau thanemna teng pen bek i lungtang ah koih lo ding ah, a la, ei zong hih kum thum val tak ama nung sun le zan ah a zuizuite tawh i kibang kha lailai mawk hiam ci. Hai, Monday sinna, Sunday sinna, tua gel ah i gen behnop om diam? I gen khak loh a thuthuk thupi i nei diam guai, kikup ding. Om pak lo maw? Tuesday ni sinna en suk ni le, sinna thumna i thulu bang a le guai. Ngaihsak pian vo, ngaihsak pian vo, kitek pian dan bil zong siang nawn kei ei. Tuesday ni i thulu, kizo zo hi kuan ci. Bang e? Koi lai-ah? Koi lai-ah ci? Singlamteh tungah bang hun a? A sih ma diak a. Ci ni mate. Hai le, hih pen i theihsa i teh. Hih lian a, hih Tuesday ni sinna, Johan lian 19 neu 1 pan 30 ah om maw? Johan lian 19 neu 1 pan 30 ah om in ah, Jesu in ah a sih ma diakin, kizo ta ei, kizo zo hi. It is finished. Nidang a i Lai Siangtho let masaten bel a zo zo hi, ci-in, a zo zo hi ci ciang, mi khat i sepna a gen tawh kibang e maw? A zo hi lo, kizo hi, kizo ta hi, kiman ta hi, cihna hi in ah. Singlamteh tungah a sih ma diakin ci. Tua lo e le, tua ahi lo, a dang ah Jesu in ah a cihna om lai maw le, tua mun ahi lo. A cihna om hiam, ahih kei a cih ding om hiam, ci ni. Tua bek ahi lo mun dang ah a cihna om hiam, a cih nading mun a om diam? Bang ci e? Koi tengah bang hun a ci? Sukhen, ci khin maw, ci nai lo. Jesu in ah kizo zo hi, bangzah vei ci ding hia le? I um mawh, ahih kei leh i theih. I phuah zong kingah lai. Bangzah e? Thum vei bang. Ok. Thum vei bang ci ding hi, Sia Kim San na thukim na. Party khat na hi uh na le. Bangzah vei ci tam? Nih vei. Sia Thang Kheng nang e. Bangzah vei ci ding a um mawh ahih kei thei. Tel ci ni. Ok. Sia Khup in nang a tom hong gensak ziau le. Tua ciang, tua ciang ci a sau kul lo maw. A khat veina. Ai lo, a khat veina pan phot uh. Singlamteh tungah khatna. Ok. Kei deihdan tawh kituak kei, ci mangmang ne te, kei a bel kei na. Hih tengah a khatna pen kician mahmah ci ziau ni. Singlamteh tungah kizo zo hi ci-in ah, bang zo hiam cih leh mi khempeuh ading gupkhiatna nasep kizo ta hi. Kua ading e? Mi khempeuh ading maw. Tua khatvei kizo pen singlamteh tungah gupkhiatna nasep mi khempeuh ading kizo ta hi ci-in ah awng a, a nihveina ciang kua ading ai tam? A nihveina ciangin ah mi siangtho ta ding hi leh kilawm maw. Van biakbuk ah siangtho pen munah tulaitak om ci ven maw. Tua 1844 nungsiah pen siangtho pen munah siampi nasep sem in ah, tua takah Mangmuhna 22 sungah kimu in om ing ei. Ahi hang tua dan a neng, a them a neng a mate, ki-at lian ken cin a Lai Siangtho ah. Ahi hangin ah a nihveina tak ciangin ah tua van biakbuk siangtho pen mun siampi nasep panin ah hong dingto in ah kizo ta hi. A dikte dik tawntung henla, a mawhte mawh paisuak ta hen, ci kik ding ci ni mate. A siangthote siangtho den ta henla, a kihuai mite kihuai tawntung ta hen. Mi khempeuh thaman pia dingin ah hong pai ta ing ei ci-in ah siampi nasep a khawlte bel hehpihna kong kikhak ta. Bangmah piang thei nawn lo. Tua pen a nihveina le mi siangtho ta dingin ah, hih tengin hotkhiatna ngah in cei, siangtho den ta vo, laktohna ngah in cei mate. Tua hi ding a, a thumveina pen Lai Siangtho sungah bel tua dan a i zon leh bel om lian khol lo mai thei tak. Ahi hangin ah, dena Sia Khup Pi gen mah mate. A khatna pen singlamteh tungah ci-a, a nihna pen hong pai kik ciang hi in ah, tua hong pai khit ciangah kum 1000 kipatna tawh gen leng mate. Kum 1000 kipatna ciangah ci ding a, kum 1000 manna a bei tak ciangin ah, kum 1000 manna a bei tak ciangin ah, Jerusalem thak ci mai ni maw, leitung thak. Tua hong hih tak ciangin ah Satan le a nungzui khempeuh pen amah do ding kithawi ding, tua tak ciangah bang ci, van panin ah mate, kal le meikuang teng hong kia dingin ah, tua amah langdo 10 teng kum 1000 man khit ciangin ah, tua teng a suksiat ciangin ah, ei mate, tu-in ah suksiat ta ciang kizo ta ei ci. In tua dan a gen ni in ah, a tom in ah gen kik lehang kizo zo hi. Gupkhiatna nasep kizo zo hi, singlamteh ah kizo zo hi a cih pen in ah, gupkhiatna nasep mi khempeuh adingin ah kizo khit, tua banah galpa Satan le a vantung migilo khempeuh kizo ta hi ci-in ah singlamteh tungah a awng. Tua khit teh si ci ni maw. In a taktakin tulaitakah i siklah mahmah, i lelh mahmah pen a taktakah zawhsate hi ci mate. Tua hi ciangah maingam mahmah ding. A hel a simmawh sam lo ding maw. Maingam mahmah ding. Nang zawhsa hi lo na hiam? Hihte tawh do ding ci ni mate. Hai le guai gen beh ding om diam? Gen beh ding om diam? Kup beh ding. Hih tengah kizo zo hi a cih hang maw, olno taka zo hi het lo hi. Tua khat i phawk ding maw. Olno taka zo hi het lo. Tua hih cu zei ni sinna en leng bang khawng kimuai a le, a tawpna lam en lehang, singlamteh tua kikhai in ah si ding hi ta ci ni, si nai lo deuh. Tua takah bang ci a le, Satan in ah siampite zang, galkapte zang, a nungzuite khawng a zat hun ci om ci mai ni maw. Inah a diaka sih dektaka bang cia le siampite inah, ei, nang Pasian tapa kicici ve cin, tu inah singlamteh tung pan tuaksuk le cin bel ngum pah lian nung ei. Ai ve. A tua ma bel nang pen lettama pahta hi teh, Pasian tapa hi kei teh, kamsang hi kei teh. Ai hang dena Nicodemus cen pen ka kamsang hi di vaw ci ci ven maw. Pasian tapa hi kei teh, kamsang hi kei teh cinah a san ngiat lo. Singlamteh tua kha in, ei, tu nong tuaksuk lian le ci bel Pasian tapa cin ngum lian nung ei. Ci ai ve. Tua laitak bel ei khawng leng bel tuak thei lua zen mai ve. Tuak thei lua, tuak thei lua. Ai hanginah i lesson inah mate Lai Siangtho le hih Ellen G. White comment nate i tak ciah tua tak a pen tuak thei lua, Pasian a tapa hina lak thei lua, lak kha dekdek phial dan hi tuak ai ve. Ai hanga sik tawh kilh tenah kilh cipinah a tuak zo lo hi lo inah hong itna inah kilh tentan ahih cianga Ellen G. White comment nate i sim tak cianginah tua takah ci, Jesu pen mi khat bekbek nangawn suahtakna ngah ding leh kiphal hi ci mawk ai, tuak nuam lo. Mate, khat bekbek nangawn inah ama thuakna hangin suahtakna ngah ding leh pen kimansa lua, kituaksa lua, kitansa lua maw. Kawlgam palikte dan hi lo maw. Kawlgam palikte bel mi man inah sum tawh thum leng makaih bu ci pong mawk. Mah a zian bangzah sa hiam na makaih bu naw ci pong mawk. Mali palikte hong tua ci pian mate. Mi thum bang kiman in 500 khawng tawh thum leng tawm lua kikaih kei. Jesu inah mi khat bekbek nangawn mate hotkhiatna ngah ding ahih nak leh kimansa lua inah sih ding hong kiphal hi. Tua a itna in kilh cipinah tua siampite in a zahko a, a gei-a mate galkapte a zahko laitak bel tuak nuam phial hi mah leh a itna in kilhcip ahih maninah mate hotkhiatna sep zo a, olno taka bel a zo ziau hi sam lo hi. Hai guai. A ban pai ni aw le, den ciang gen nop a mah leh kikum lai ninah nih, thulu nih bek om laite. Wednesday ni sinna thulu bangah le Wednesday ni thulu pen amah eite adingin si hi. Dena i patna gen khin hang mate a kipelh thei lo taktak sihna bek om a, ahi hang amah eite adingin si hi. Hebru a lian 10 a neu 4 ah i et tak ciangin, Hebru laikhak a lian 10 a neu 4 ah, gansi in tuu zong, bawng zong, mate keel zong tanglai-a zat uh ci ni. Gansi inah mawhna siangsak thei taktak lo ahih maninah Jesu eite adingin hong si hi. Tanglai in bel tuuno na go uh, bawng khawng, keel khawng mate na go uh. Himah leh gansi inah mawhna sawpsiang taktak zo lo ahih maninah amah eite adingin hong si hi. I kikthoihna tuuno hong suak hi. Nungkala i sinnate na ngaihsun kik leucin thawhkikna bangzah om cia le? A huampi a thawhkikna pen a huampi mahmah a, nuniang neu bangzah om cia le? Sagih, thum, nih, khat. Thawhkikna huampi a bangzah om cia, nunuam teuh. Telsak ding kei a, nih maw, thum maw, khat. Tuate khat tel ziau. Thawhkikna huampi a nih om ci leng, sihna ei le bangzah om tam? Thawhkikna tam aite khat, sihna khat vei. Sihna zong a huampi in nih vei bang om ding ci ni maw? A huampi ci bek kei aw. Ci leng, amah eite adingin si a cih pen a koi sihna pen tanga si ai tam? A koi penpen? A nih veina. Sih paisuak nading pen, ci Thangthang pan. Amah eite adingin si hi, koi sihna hiam? I cina inah zato a kibawlbawl inah dam zo le na si. Tua sihna tang maw, ahih kei leh bang sihna tang dinga Jesu si hiam? Nunem. tawntung sihna. Mate, deninah i gen, singlamteh tunga tua a kizozo hi a cih pen mi khempeuh adingin hotkhiatna nasep kizo hi. Tua mi khempeuh i ziau, Kala ta leh, Malaysia ta leh, mate. In, tua hi, tu laitaka mate, i cina in, a ke teek in, i sihna tang dinga amah hong si a gen nuam hi zaw lo inah, tua nihvei sihna, tawntung sihna, mate, tua tang dingin hong si, tua ahih manah tua kipelh thei lo sihna pen kipelh thei hi. Nungkal lai sima a bangci, keu mite a si hangin thokik dinga ahi ve. Ahi hang, a tua banah a zom a sim leng, kei hong um a a nungta mite si ngei nawn lo ding hi. Mate, si ngei nawn lo, nihvei sihna thuak kha lo ding hi. Ok. Tua tawh kisai la gen beh pak diamdiam. I gen khak loh. Wednesday ni sinna dot ding, kikup ding, comment beh ding. Wednesday ni-a i sinna tawh kisai inah, amah ei a dingin si ci inah, i thulu a mate, i Lai Siangtho munah zong Topa Jesu pen leitung mite khempeuh, leitung mite ahih maninah hong si ahih ciang, tuate hih Topa Jesu hong tanna pen ei sep kisam lo, sep kisam lo a, mi khempeuh a dinga hong si, mi khempeuh in ngah ahih teh, tua leh thuzui tuamtuam dangte mate, Khristian lote in gupna ngah ding hiam? Tua nambat khat maw, ngah lo ding mate, ngah lo ding ci ni ei. Ahi hang, tua ngah lo ding ahih leh amau leitung mi hi lo maw? Tua khit ciang, i thulu a en kik le hang, a um mi khempeuh a dingin gupna ngah nadinga Topa Jesu hong si ahih leh, James a en kik leuleu ni. Dawite nangawn in um ci-in, dawite in bel gupna ngah lo ding, amau a dinga hell a kibawl ci lai ahih ciang a maw, tua teng kaikhawm in a dawng dih ni. Lungdam ei, tua na khawl pak vu. Ka sangkah le ka siapa kong dot sawm pen hi zaw hi tua maw. Tua i hel nading lamah kikum ven in maw, tua bang zom pak ning aw. Thursday ni sinna zom pak ning ei. Thursday ni sinna i thulu a pen singlamteh i a khiatna ci maw, tua zom pak ni na, tua khit ciang tua kikupnate tua zom suak ni na. Tua Sakhupi dotna pen na lungsim ah a dawn nading a te, a puaih mi mahmah ding na koih khikhia un la, ahi lek ding khat maw. Thursday ni sinna ah singlamteh i khiatna cina lesson sungah a teng tom kaihsuk ni na. Singlamteh i khiatna bang hiam cih leh khatna ah lesson suak kiat paite, Pasian i thukhenna lian penpen hong lak hi cina. Singlamteh in a hang a mang lai a thumaanna maw le ci khat ve mate. Pasian bangzah taka thumaan hiam? Tua hong lak hi. A nihna ah Pasian in mawhneite hong itna hong lakna, hong lahna hi. A nihna, Pasian in mawhneite bangzah taka hong it hiam cih singlamteh in hong lak hi. A thumna ah mawhna sikkhaupi a sukzanna, a vangliatna hi. A lina ah tawntung nuntak nadingin i neihsun lametna hi singlamteh in. A ngana ah hong tung ding vannuai bup, mate, universe, universe. Hong tung ding vannuai bup, vanthak le leithak ah langdona khempeuh a ven nadingin ah zatui hi, PC hi. Tua pen singlamteh i a khiatna, a deihna, a thulai gilpi. Tua ahih manin ah tukal lesson a i et tak ciangin Khristian man taktak i cihte in pen Korin laikhak masa lian 2 a neu 2 ah cross center ci mate, singlamteh bulphuh nuntakna hi. Singlamteh pen a masa pen number khat a center sak pen maw, tua pen Khristian dik taktakte in nunzia mate hi ci-in ah hong gen hi. In singlamteh khiatna tua teng lesson hong hilh ci-in ah tua dena Sia Khup Pi hong dot kikum ni ei. A tomin ken hong gen kik leng, mi khempeuh adingin Jesu hong si ahih teh, bang hang mi khempeuh hotkhiat hi pah lel lo hiam? Mi khempeuh ading si ven. Bang hang mi khempeuh hotkhiat hi pah lel lo hiam? Hehpihna tawh hong dawnsak vo le. Tua ciang hotkhiatna pen ei sep kisam lo. Jesu hong piak khong ahih cianga, Jesu in mi khempeuh hong pia. Tua leh bang hang mi khempeuh gupna vantung gam tung lo ding hiam? Ken gentehna khat hong gen ning in ah, huam kim diam bel thei keng in ah, i kuli puak lai mate, pawta puak lai ci mai ni. Kua tengin i puak kha diam bel thei keng in, Pasian huhna tawh kei sang sia sem ka hih teh a, puak kha lo bilbel e maw. Khatvei pawta a bum uh pa pen ka mel theih mahmah, mi hoih mahmah hi bilbel in ah, mi bangzah hiam khat kisam e, van pua ding. Tua pen khuasungah ka zonzon le mu zo mahmah lo e maw, a kicinga mu zo lo. Tuate a bum uh kiangah a pai nading lam uh pen ka sang sesepna lam hi in ah, kei zingte pai veve ding, tuni tak hong zui ning ei, ken mi khat ai hong pua ning ei, ka ci a le, lawmpa in ah, hi lo e, nang wanthan hi ve te, na wanthan le wanthan kizang thei lo, ci ei te, tua tengah pawta pua dektak e maw. Pawta thu hong gen ning ei, ka gen nop in ah, bang hiam cih leh, gentehna in ah Pa Mung pen pawta ama hun hong tung ahi ve maw. Tua pen hausapa in ah Pa Mung kiangah, nang Pa Mung zingteh na pawta puak hun hi ei, ci ding ahi ve. Tuate Pa Mung tanga pen Pa Cin in ah tua a tanga na na pai ding e maw. A tanga pai ding in ah tua khit ciangin ah tua pen Pa Cin hih dan a ngaihsun leng pen Pa Mung bel pai lo ahi ve. Pai lo in ah Pa Cin pen pai in ah, ahi hangah Pa Cin pai pen Pa Mung pai ahi ve maw. Pa Mung pai hi in ah, ka gen nopna bang om hiam cih leh, Jesu sih pen kei sihna ci-a i lungsim a i ngaihsut leh, i gen nop pen in ah bang hiam cih leh, Jesu in ah mi khempeuh, mi khempeuh ading na si hi. Maw, mi khempeuh ading na si hi. Himah leh a langkhat ah bang om hiam cih leh, tua pen si lo hi, nang ading na si lo hi cih. Tua a hong mat sawm den pen Satan ahi ve. Tua Satan in ah ei lungsim a tua hong mat sawm den in ah, pawlkhat a telsiam lote in ah tua pen kei ading si lo, kei kihuam lo a ngaihsun. Tua ahih teh a, gentehna hih takah Pa Mung pen, mate, a tanga Pa Cin pai khin in ah, tua pen hausapa in ah a zingte, Pa Mung, nang i zana Pa Cin pai ven maw, tuni nang pai le te ahi ve, ci leh. A taktak a Pa Mung, kei pai nai kei veng e, ci-in ah pai pai le pen hausapa pen a nuam mahmah ding ahi ve. Satan in ah tua bangah hong khem den e maw. Martin Luther tawh Satan i kimuhna tangthu khat a a gen dan mah, na mawhna hih teng, hih teng, hih teng hi ci. Ahi hangah a tawpna ah Jesu sisan in ah hih teng sawp siang hi a cih pen, tua pen na na liah kiukiau den ahih teh a, mi tampi tak tu laitakin ah a kiphawk hi a, hih takah a tawpna bang ci hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 16na ah maw, tua sim inla ci, leitung a cih leh khatpeuh a cih pen nangma min tawh laih in ci ve. Leitung a cihte mi khempeuh a cih nopna hi ve mate. Ahi na, tuate Jesu pen mi khempeuh ading si a, ahi hangin ah tua a sihna a um mi khatpeuh maw, khatpeuh in ah, tua in ah bang ci hiam cih leh tawntung nuntakna ngah ding hi. Kei le ka min koih leng mate. Pasian in ah le, Vum Khan Mung it mahmah ahih manin maw, tua a tapa pia a, tua a tapa a um Vum Khan Mung in tawntung nuntakna ngah ding hi. A um mate, tua tengah hong balance kik e maw. Tua upna i cih pen sepna lam hi lo in ah Pasian in hong piak hi in ah, mi khempeuh ading si hi, si mah hi, ahi hangin ah tua pen gupna bel i theih loh kala zong i ngah ta zongin ah, tua i ngah lam kithei lo ah a mangthang ding hi mai lo diam maw taw. Tua dan in ah kei bang sang ing. Bang hiam cih leh, tua in ah, hih thuhilhna ah mi khempeuh in ah i nuntakna i sih ciangin ah i lei-a ciah dinga hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ding hi a cih pen thu um mi bek i ngaihsut dana mi khempeuh hin a ianga thawhkikna teh a kilamdanna om ding. Mi khempeuh a dingin ah hih gupna pen kipia a himah leh a sangte a ding. Tua dena pawlta pai khin ing mate, Jesu sihna kei sihna hi ci-a tua a telte a dingin ah gupna pen a kipia hi. Sepna hi loin ah telna hi cih maw, tua gen nuam ing ei. A dang na na behlap lai uh. A tel baih mahmah dena, dena Thangpu in ah lesson free a hawm ahi ve. I Topa Jesu hong tatna zong mi khempeuh a ding hi mah ta se leh pawlkhat in nei khen ing ei cin sang lo ziau. Tua hi mah bangin ah ei a sangte in ah tua tatkhiatna pen a tawntung a ding hi thei ding in ah, a sang nuam lo pawlkhat ten pen ngah lo ding ci ei tam maw, kei muhna dan hi leh. Dang gen nuam i om na? Om kei leh Sia Khupi mah gensak ni de. Tua leh kitel pen in te. Tua leh pawl dangten zong Jesu sangin ah a min tawh na lamdang bawl, cina khong damsak in gupna ngah ding uh hiam? Ci om lai ahi ve maw, a banah. In, dena i lesson a ka cih pen Pasian in ei sep lo ahi, Adam le Eva singgah nek pen en nekpih kha lo, ahi hanga leitung mi khempeuh huam ahi ve. Tua mah banga Topa Jesu hong sihna pen in ah ei sep kul vet lo in ah leitung mi khempeuh hong huam hi in ah, tua a um mi khempeuh ci-in hih tengah Khristian khempeuh in um. Ahi hanga tua upna i cih bang hiam, dawite in zong um, Khristian khempeuh in a um hi ahi ve Topa Jesu. Ama min tawh zong na lamdang bawl, ei sang zong bawl thei zaw, mi zong cina na damsak zaw. Ahi hangin ah Khristian Topa, Topa a ci khempeuh vantung tung lo ding, dawite zong Pasian khat om hi ci-a um. Ahi hang vantung tung lo ding. Tua leh a tawpna maw, James a lian 2 a neu 26na bang ci hiam cih leh, upna i cih in pen mihing, mi khat pen nak in ah hu a dik a, a gamtat thei kei leh tua pen misi hi ci-in ah. Upna a cih, a um mi khempeuh a cihna pen ama teel theihna tawh mate, Topa Jesu deih banga sepkhiatna a om kei leh tua pen upna hi lo hi, a ci nuam hi ing ei. In, ka cihnopna pen pawlkhatte in ah sep kisam lo, gamtatna kisam lo, Jesu in hong tan khin i upna le gupna kingah ding hi ci-in ah, ama i free choice, ama i lungsima a teel theihna, sia le pha teel theihna pen zat sawm ngiat lo e maw. Tua ahih mana sepna om lo upna pen a si hi ci. Ci khat hi-in ah, no sandan tawh bang a ci diam bel thei kha ngei. Tua hi kong gen nop maw. Kam khat kam nih comment nuam i om lai hiam? I om lai na. Ei, guai, mate, Pa Mung ding dektakin ah. Hi mah ei, tua kisam in ah, dena, pawl dangte i cihcihte ah, guai ei Seven Day teng bek vantung gam kitung peuhmah lo ding hi in ah, Ellen G. White in ah, a muhkholhna a 20% bang i tung diam peuh ci zanzan in ah. Ka cihnopna bang om hiam cih leh, tua bel Pasian thu khut ah koih ni in ah, i kibat lohna bel tua upna i cih sunga ahi ve mate, i kibat lohna. Um peuh le teh, um peuh leng cih lam hi in ah, ahi hanga ei Adventist te i upna i definition sungah bang om hiam cih leh, i telna, tua i telna banah sepna om lo upna pen a si hi. Tua mah ahi ve maw, tua i kalsuanpih penpen hi in ah, ahi hang midang a bel zong gen thei kei hang in ah, um ing i cih a leh pen, i gen mah bangin ah, dawite nangawnin um ci mawk ahi ve maw. Ahi hang a upna uh amau nuntakpih lo, a upna uh zuihpih lo ahih manin ah amaute a mangthang ding. Tua mah bangin ah, tua hi takah a um mi khempeuh i cih ei Adventist te i definition le ei huamna pen nuntakna, um ing i cih pen nun i sanna pen nuntakna le i sep i bawlna tawh tua in ah zui ding, tua pen upna picing hi ci maw. Gen nung ing e leh. Ken, tawm kha a tawpna pen ang ding khe dih ning. Ina tuma banga tua Sia Khupi le Sia Daniel i hong gen mah bang kei zong zani a ka khanpihte khat ka kuppihna khat a bang om hiam cih leh, tu le nang Jesu it ci leng, Jesu na itna nang bangci lah na hiam? Nang Sunday tanna tawh Jesu itna lak na hiam? Jesu in ka Sabbath ni siangtho a zat ding phawk in ci lo a hiam? Tua pen nang Jesu it ci-in ah na pawlpi a kikhopkhawm pongmawk in ah, tua kikhopkhawmna in ah, gentehna in na pasal in ah kei nong it a leh puan nong leisak in hong ci hi leh, nangma lawhsa tawh puan nong leisak ve hong ci dingin ah gel le hang ci. Tuate nang leisak kei lecin, amah hong ci hun in ah sum nei napi cin ah leisak kei lecin, nang na lawmpa na itna a lak hi ding na hi hiam? Tua mah bangin ah hih Sabbath tanna pen Jesu itna, Jesu i ni siangtho ahihna Lai Siangtho a kimu thei takte tua pen zuisak kei le hang Jesu it kici thei ding hiam ka ci a leh hong tam dawn thei nawn lo e maw? Dam hang i le, tua table a dang cinin mate. Bang bai zong ah Jesu nang le kei tang dingin ah si hi, tua pen nih vei sihna tawh kipelh nading hi in ah, tua pen i up taktak leh mate, a umte bek in kipelh ding hi ci mate. I up leh a gah zong a gah kul ding hi ci, tua teng gen ni le hunte chairman-te ap kik ni. Lesson hong makaisak Sia Thu Hung tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah naupangte tung pan la le kam ngah a ngai hi ni. La le kam ngah bek tham lo in ah action tawh Pasian min phatna hong neihsak naupangte tungah zong bek, naupangte sungah zong lungdam mahmah hang bek tham lo in ah, hong hilhsak sia siamahte tungah zong lungdam mahmah hang ei maw. I maikal pen ARM khawmpi ding hi in ah, a kal sawn a ding mai hun sehna hong nei ding, chairman hong sepsak ding in ah Tangkho Bawi hi ding in ah, gamdang tangthu hong gensak ding in ah Pa Piang Thang Thang pa hi ding maw. Tua ciang in ah, Pasian min phatna hong neihsak ding in ah Sia Kim Sante innkuan hi ding in ah, tua ciang lesson hong makaihsak ding in ah Pastor Daniel hi ding hi. Tu in ah, hun awng a hong hi ni, om kei a le lah i hunte a banah a zom to hi ni. Happy Sabbath. Hun nuam hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Ya, Ellen G. White lai at Testimony volume 6-na ah bang ci hiam cih leh, Sabbath hun phate lupna tungah hun beisak lo ding hi hang, zingsang tho baih ding hi hang ci. I thawh hak a le nek le dawn ahi zong kibawl kipuahnate ahi zong in ah hun buai to in ah, tua tak pan in ah na khempeuh nawhsa taka kisepna tawh maw, khat le khat kitelkhelhna, kikamtamna ahi zong in ah innkuan sungah om thei hi ci ve maw. Tua manin ah Sabbath ni pen tho baih ding. Guai, no innkuan bek tham lo, ko innkuan nangawn zong a tua dan hi in ah, a diakdiak in ah ka lungdam mahmah pen, Setapak lam, Sri Kuching lam bang pen nai 9 le lang nai 10 mate, tua a ready a bus a, a kitung mang hi in ah, ko kiang lam bang bel 11 khawng a pai le zong a kilap lai ci mai ni maw. Tua zah a, a kithawi nu le pate, tate a ding ahi zong a kithawi in ah, tuni in ah biakinn ah hong tung a tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I thapaihna hihna khempeuh guai a mawkna suak lo ding a Topa'n thupha hong pia ding hi. Thupha i cih ciangin ah sum le paite hi lo maw, hauhnate sangin ah a thupi zaw ahi innsung nopna, tate ading thupha ahi zongin ah, cidamna thupha ahi zongin ah, Pasian tawh kizopna thupha ahi zongin ah nei ding hi hang. Tuni kong gen ding pen, nunga ARM meeting om in ah, tua tak pana songphiat ciat teng hong sim ning in ah maw, tua tengah i mawhpuak ding ahi zongin ah tua kisam teng thei ding hi hang ei. Ni 9 kha 10, 2022 a maw, tua a songphiatna pen bang hiam cih leh ARM meeting combined worship pen November 22 hi ding hi ci maw. Tua khit ciangin ah a thulu dingin ah bang hiam cih leh sih dongin ah thuman in ci maw, Mangmuhna a lian 2 a neu 10-na tua pen hi ding a, i speaker dingin ah Pastor Kelly le Pastor Timothy Paul hi in ah, Pastor Timothy Paul pen amah vai dang teng tawh hiah Malay ah hong lut man lo ding ahih manin ah Sia Kelly bek hong suak ding hi maw. Sia Kelly pen midang hi lo in ah, ei a ding a Union, Kawlgam Union Secretary hi maw. Tua khit ciangin ah ARM Combined Worship i neih nadingin ah Senthang Church ci-in ah Pudu a nidang a i zatna ngei mate. Tua pen a kidawp kik ciangin ah kingah kik maw, senpi takin ah kingah kik hi maw. Tua khit ciangin ah ARM Combined Worship a dingin ah ante tavuan hong laksak dingin ah Siamah Zaza Karen hiah sang maw, tuate a dingin ah, tuate tavuan kipia in ah mi 400 a dingin ah kigel a, aksa puai 380, tua khit ciangin ah sanelote puai 20 ci danin ah kigel hi. Tua khit ciangin ah ARM Combined Worship a dingin ah tua transportation ah maw, Subang tawh, Sunway tawh, tua gel kikop in ah bus khat. Tua khit ciangin ah Setapak ah bus panin ah bus khat, Sri Kuching panin ah bus khat. Tua bangin ah kigel hi, bus thum tai ding cihna hi ve maw. Tua ahih manin ah ei a diakdiak in ah i zat ngei ahi Sri Kuching le Setapak maw, tuate pen pongman ah hong tai ding maw. Tua, hiah Siamah Pate te zong na ngak na vua le lampi ah na ngak leute maw. Siamahte ve ngai maw, tua hi. Kai le, tuate ARM Combined Worship ah nidang a sawt pipi ci mai ni maw. Tutung pen session nih bek om ding. 11 lian a kipan dingin ah nai 1 a man ding, nai 1 pan a sun an ne dingin ah nai 2 a kipan kik dingin ah nai 4 a man ziau ding. Maw, 11 pan nai 4 a kikal a sun an ne ding. Hi in ah tua worship nih om dingin ah, tua khit ciangin ah ei a diakdiakin ah Zomite, maw, Zomite hong khualna in ah kam kiphen ding hi, sermon maw, sermon kam kiphen ding a, Sia Thu Mung in ah kamphenna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah pawlpi khat panin ah la nih ta kiging ding. Maw, pawlpi khat panin ah la nih ta kiging ding. Tua zong phawk ni maw, pawlpi khat panin ah la nih ta hi dingin ah. Tua khit ciangin ah i kisap ding pen bang hiam cih leh usher pen numei khat le pasal khat, pawlpi khat panin ah maw, numei khat le pasal khat. Tua khit ciangin ah song leader pen pawlpi khat panin ah khat ta. A diakdiakin ah Kawl la kisa ding ci leh maw, Kawl la hong makaih thei ding, ei pawlpi tek panin ah ci maw. Tua khit ciangin ah a makaipi dingin ah Sia Mamang la lamah maw. Tua khit ciangin ah an hi zong khangnote in ah na na phawk un la, an hong thohsak dingin ah, an thoh ci mai ni. Hua takah an pen amau hong tunsak ding. A huan man ahi zong tam bei lo lo ding e, amau i sanga naupangte a ding a huan saksak ahih teh tuate mah in hong huansak suak dingin ah, hih teng pana zi pai a kisam teng lei dingin ah amau hong huansak ding. Tua ahih teh en zong huh, i huh kul ding ahih manin ah tua takah an thohsak dingin ah, an hong tunsak dingin ah pawlpi khat panin ah nih ta ci. Maw, khangno lam panin ah i kiseh ding kisam in ci. Tua khit ciangin ah hih takah music lam tawh kisai in ah, maw, music lam tawh kisai in ah bass ah Ku Jojo. Tua khit ciang drum ah Muangpi KLAC, guitar ZS Mang, keyboard Tuang Boih, maw, tua teng hi. Tua khit ciangin ah set theng a dingin ah Mangpi ZAC, ei a pan maw. Ya, Mangpi. Hi in ah guitar ah ZS Mang tua gel maw. Tua khit ciangin ah banner hong bawlsak dingin ah Sia David Lian. Tua khit ciangin ah pak hong bawlsak dingin ah Siamah Seni le Siamah Sanda. Tua khit ciangin ah tui pha 25 kilei ding. Ei takah bus a paikhiat hun ding maw. 11 ahih manin ah pel lo in ah bus pen Subang panin ah nai 9 le a lang, Sri Kuching pan zong nai 9 le a lang, Setapak pan zong nai 9 le a lang a nong paikhiat ding kisam kha ding e maw. Tua ahih manin ah tua zong i pilvang ni in ah, ei a Sri Kuching le Setapak bang pen ei teng mah suak ding ci mai ni maw. A bus zong i zat ngeite mah pongman a zang dingin ah 9 le a lang 11 peuhmah hong lap ding maw. Tua khit ciangin ah worship program ah hih takah ei pawlpi in ah la nih ngah in ah a dangte a om het kei a leh kikhonung zak thei in cin a sa nuam mahmah a om a leh maw. Hi in ah pawlpi panin ah ZAC in ah session masa sermon ma in ah choir maw, ZAC choir om ding. Tuate session nihna ah special song. Tua pen ZAC panin ah la nih ci mai ni maw. In a dangte hong lut kei a leh tua kikhonung zaksak kik ni in ah pawlpi khat panin ah la nih in ah tua bangin ah kigel hi. Tua pen mai Sabbath maw, mai Sabbath pen 12 ahi na, 12 ni hi in ah. Tua khit ciangin ah 13 nitak panin ah i biakinn ah KLAC tawh kigawm in ah siapa in ah ni nunung thute cih maw, tua tawh seminar hong nei ding, crusade dan hi suak ve maw, effort in ah tua takah nitak thum, 13, 14, 15, tua pen hong nei kik ding ahih manin ah kuamah peuh hun ngah sawm in ah biakinn zuan ciat ni maw. Tua takah pawlpi nih in ah pan la ding in ah, tua pen bus a pai ngeina mah bangin ah Sri Kuching pan khat, Setapak pan khat maw, tua pen pai ding hi cih gen hang ei leh. Tua lo a dang zaksak ding in ah, tua kikhop, tua divine khit ciangin ah sun an ne, sun an ne khit ciangin ah upa teng standing committee maw, phaitam lamah tua nei pak ding hi hang cih hong zasak kik ing ei leh lungdam. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A diakdiakin ah tua i ARM pen ei ZAC bang pen a tam penpen hi in ah hong kilam, a tam ding a hong kilam en mahmah ci mai ni maw. Tua manin ah kim sawm ciat ni. Kim 10 ciat ni. 11 panin ah nai 4 ciang bek hi, ci hong zasak ing hi le.